Nyob zoo ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus, hnub no peb yuav kawm txog kev nyuaj siab. Thaum nej muaj kev nyuaj siab lawm, nej ua npaum cas nej lub hlwb no nws yeej muaj kev nyuaj siab. Nej txawm yuav mus tso nkauj nrov nrov, tseem mus ua si kev lom zem li cas los nej tseem muaj kev nyuaj siab nyob rau nej lub paj hlwb no. Ib qho uas yuav pab tau nej lub paj hlwb zoo yog lub npaj pob no. Lub npaj pob no nws ua tau loj tau me. Kuv yuav qhia rau nej na. Thaum nej muaj kev nyuaj siab ntau ntau lawm, tuav lub npaj pob no na. Ib, ob, peb, plaub, tsib. Koj saib lub npaj pob no loj npaum li no, zoo yam li txoj kev nyuaj siab uas nej muaj kev nyuaj siab na. Thaum nej tso pa lawm, lub npaj pob no yuav me me li no lawm. Nej ua no ob peb lwm ces nej lub paj hlwb no yuav zoo na.